tranza bandita? ¿Cómo están? Espero que la estén pasando chido. Aunque estemos encerraditos en casa y salgamos nada más a lo esencial, que lo esencial es salir a darle BMX. Pero pues bueno, en este video les traigo el bike check de mi bici. Espero y sea de su agrado y pues vamos a darle. Bueno banda, pues comenzamos con mis puños. Son unos S&M de Mike Hodder, muy cómodos la verdad. También tenemos aquí en la orilla unos Barents Colony, que la verdad la pintura no resiste mucho, pero pues cumplen con su propósito. Tenemos un Bar Subrosa Monster B1, ya sabrán de quién es del Simone Barraco. La verdad es muy cómodo, es medida 8.75 por 28 de largo, es que lo recorté. Continuamos con mi poste, es un Animal Invert. Como podrán ver, lo traigo volteado de acuerdo a sus especificaciones. Este poste se puede poner tanto boca arriba, boca abajo. Sí cambian un poco los grados, pero pues a mí así me gusta más. Mi headset, traigo una tapita Revenge y los valeros son unos Sholot de BG Bikes. Como podrán ver, mi tijera es una Cult B2 y la verdad está muy cómoda por los grados que tiene 18 grados de offset y este es el taponcito. Continuamos aquí abajo, traigo una masa delantera with the people. Había comprado el par, pero pues solo opté por quedarme esta. La verdad no ha tenido fallas. Lo único que sí no me gustó fueron las guardias, que son de plástico, y ya saben que con los rieles en banqueta pues se madrean rápido. Continuamos con mis pegs. Mis pegs delanteros son Primo, ambos. No hay nada que decir más que son de igual manera muy resistentes. Traigo unos aros Eclat Tripping B2 y me gustaron por lo ancho de los aros. Las llantas son unas BSD Alex Donachi Street. Aquí tenemos un cuadro de la marca King, signatura Nathan Williams. Este detalle es el chido, esta plaquita. El cuadro es medida 20.5 por 12.6 si no mal recuerdo. De atrás es muy cortito. Luego tengo un poste marca Gorilla. Lo compré porque no encontraba en estos tiempos de cuarentena algún tubo pivotal en tiendas y pues está económico y me ha salido bueno, espero siga así. Aquí tenemos un asiento BG Bikes modelo Sholot. La verdad llevo muy poco usándola. Lo que sí les tengo que comentar que está algo duro a comparación de otros asientos que he probado. Por acá de este lado tenemos una estrella King Astro, es de Chromoly. Como podrán ver es más delgada que una de aluminio y pues me ha salido bien, no se ha doblado y los picos siguen enteros. Y aquí tenemos unos cranks marca Animal, medida 170 milímetros. Ya que mi cuadro es muy cortito, pues decidí comprar estos cranks que son más cortos. En el centro tengo unos valeros marca Odyssey, medida 22, igual que los cranks. Tengo unos pedales marca Shadow Surface. Me gustan por lo delgadito que son slim se podría decir.
y tienen buen agarre. Ya tengo como 4 o 5 meses usando estos pedales y no se han gastado. Ahora en la parte trasera tengo una llanta igual BSD Alex Donachi BSD, color cabecito marrón, no es color chocolate, igual acompañada con un aro ECLA Tripping V2, un bonito detalle de las letras. Y en su centro tenemos una masa Free Coaster Colony. La verdad me ha gustado mucho esta masa en su comportamiento, que no se activa el slack. Bueno, también depende de que uno no mueva las patas, pero me ha gustado su funcionamiento, sus valeros corren muy bien y está perfecta. De igual manera viene acompañada con unos specs marca Primo. También tenemos aquí una cadena relativamente económica, una HTR en color doradito para que combine con este cuadro color verde T-Rex, así se llama. Y pues espero no falle. Me han dicho que salen mal esas cadenas, pero pues también depende de qué tanta presión le pongas. Continuando de este lado tengo un Hoopware marca G Sport, que nada más es la parte de abajo y es de cromoly. Y de este lado tengo un Hoopware marca King PMX. De igual manera es para el lado del driver, pero pues ha salido muy bien. De igual es de cromoly. Pues ya está, banda, este es mi bike check, espero que les haya gustado. Igual si tienen alguna duda en cuanto a las piezas, escríbanme aquí abajo en la cajita de comentarios, voy a estar respondiendo cada una de sus preguntas, así que pues espero que les haya gustado. Ya saben, dejen su like o dislike, compártanlo con sus amigos y esperen otro video para el canal. Nos vemos.